Dilailang tibugo habaralong inut bahini atum asai ki mechu endunsi chirikre phosose along le hem phutum aphan chongthu chobai pen Nagaland state abarim chief minister White Budan pu aphan joy pen ke Georgia aphan kabor ipusi birta longdun birta kilongdun ateng ke inut devan rongpi lapen Dipu revenue circle along mondol langtu kiling atum joy pen longle pata Nagaland sormate White Budan amen pen pata kasala masai dengpon pong pusi pachini Lapen along le hem phube ka phan hor ok pi lapen chongthu chobai tangka pi pe pin pen devan rong pi lapen kacharabdun mondal langtu kiling atum longle pata selam pen kejor kang huji phansi cyclem pon bom pusi birta rebdon long labang so lama puthagrat cyclem bang pu hukum sing teron pen pherang ke tum phan nang kapachini dun alam the arjupon sina Dilai langtibuk lapen ako isi pata land of area main location bang laki isi apardikrong along longledo national highway rai lapen kotha ka thomne along le bang ke non la four lane ke bang along la solong sami asapsu puri dundo lasi kadok abe along le area lapen along le phaya bang ke chirikre phosose labang sodak lapen non kadok abe rat ma phantami isi ke than kapachini dakang tunga bang kelalo dak number 16 lapen pata number 51 along labang so along le dak along kadok abe chirikre pho sose labang so along le Nagaland sor Dimapur ex chief minister pusipu White Button pu bon amena bangke nile phana bang so White Button pa amena thana bang lalo dakale tum kedamtang independent pensita kithordun lapen NPP pensita inut kithordun candidate David Rongpi putapu lapen amena kaprek dalang bon Devan Rongpi putapu bon la alangli Facebook along kacetok bangke si alangli tum labang so along le chirikre phone sosia along le non prabjin pen labang so White Button pu naga amunit inut ex chief minister Nagaland sor alang liphan kupi koson pelone labang so along le legally alang litum isi a process ke claim non move bomb lo pusipu alang litum ladak mondol lamati sk lang tuk kiling lapen lang tuk timung putapu alang li reading pen labang so pata non alang litum process ik bom lapen ladak move ik bom pusip labang so dak long dolon nili non tamenang litum aphan labang so apata nang litum aphan nili nang sendonik bom nang litum rada phan tamenang nang litum paklang ponon haladak nukul rong phar lapen ke sunaram rong phar pusi haladak nili amen bp pon lo nili ong tuma men seneli bp pon lo se pota claim piat lo non pota nili reading long dolo pota number lake 56 lapen dak number bangke pota number 51 lapen dak number bang 16 lake ave longle alam pen lok alang litum chingki chethan lor pen alang litum loke chetok ko bang lake ave alang litum ko pine komal duplicate signature dota hai lapen duplicate alang tum isi lahaya documents evidence bang alang tum claim ta hai stamila ke ahokali ruti Dr. Tuliram Rong hang pen cheng lok nang litum labang solam initiative en pontha je labang solong le lake kolom sing rong phar mate bidya sing rong phar alang litum along le iko alang litum along le non kichipon labang ke alang litum pen lapen ke ther ke happen sinon labang so along le alang litum ambian che transfer pon dia phansi alang litum claim bom News report Karbiang Long Live